Bro, lunggel themkhat sei tang, bro. English or Thadou? English. English. Today is date jat ta. Today is day 2 of July. Oh guys, tuin ka ap, jingkah matah, jan hi nilhum kei a go ju le tin, tui len jen tai, la ho bona kang lei so kei hin. Langchan, langchan langgei kang lei hin ahi vang. Tuin abon in chup tai. Lei jong hi sana san hi vang a chup. Khala het. Guys. Bro, lunggel themkhat sei tang, bro. English or Thadou? English. English. Today is date jat ta. Today is day 2 of July. And it's early morning around 4:30, 4:45 a.m. So we are suspicious about the river, so we have just checked the news. We have just checked the river, and this is also the bridge once. Okay, look here, guys. It's so horrible. Ata to ha ba ta hela na, ve tang tham che ke wo ke ba ta. English, bro, English. Okay, go, bro. Do it again. This is the bridge where we used to walk around, go around to another places, and now it's going to reach the bridge, so we are just checking. See, that's the other side of the river, see. It's trying to connect. Look, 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 look. Gimnei val. Seiji bel. Lau hung kang lei a, kang lei a pana tui ti direct a hung long ta, lau hung chi pai pai kit na. Lai ka hung ho va ta. Jingkah chu feet 50 te ka hin ta lei pha tai. Langkang lei ho. Gimnei ka lampi u pha ta. Kibang hi ve ta. Them, them che ke kiba de. Lai kyo ho in hong an phal pa tai langa in hong. Lei kan vetsah diu hi. Lei jong hi jingkah chu pha lou hin tua pha ta bang bang ta. National to. Lampi a china thei. Bata bang a. Lei phana di khu. Nisa sat lou a le. Gong ju ju le pung 9 vel ho le an pha tai le. Pao le, pin bol nang lai chu. Ha? Pin bol ham. Hello. Nang kit ha. Ha lang nai chu. Chom che. Chom che kai mut man. Lau tui hung doh tai. Jingkah hung doh lou hi a, ta tui hung doh ta. Kum 10 masa khat ve hitia hi lin hin tia second time hitai hitia let na hi. Kum 10, 12 jou ti di jeng. La hong san a san hin. Tai pha va ta hi in hoi. No choice. La hi ve ta. Gim nei phot ne. Lang a hat di se ni. Gol. Tin ka lang hoi pha lou chu pha gam ta. La guys, jingkah sangin amel se che che kit tai, kihon lang an kai lha te te di tai. Vang ka diu ha chi guys. Sun let che che le, lang in jong han tai. Amaho kang le jong apha ta khol ana. Jeng vo gimnei val behseh jeng e. Gimnei a chu. Gimnei nge, vetang chu apha ta ho. Namu kha la. Ben chat. Look at guys. Kan vetsah de guys. Lung lang. Hello guys. Aphai tai he ve. Ka kon hat point na tia hat nei. To hat to vetang ijo ijo to hat mong mong lo ve. Hat nei, hat nei, hat nei. Hat ta ta. Hello guys, hello guys. Wow. Nita ba? Lei, lei khat, thing tu mo ba chu chim lo, chim lo ba. Ocean abang jeng, oh guys. Mati nai lou di. Mati nai lou di. Va, va re lang phut vang kit thai. Bol ta. Bye guys. Bye guys. La supai he guys. Leng kiphet ei che. Zak. Horrible. It's horrible. Che jang khat le. Abana ni. Na hoi ka la doh chai gam te bona kan la doh du tai. A weight jam khat na loose dom dan hi ya cha chunga lu ngai tai. Tua hi ka la doh le pha doh. A la thing le ta kan tho lo. Wow, wow, wow. Guys, phai lei hi ve vo. Oh, wa pe se ve nge. Lampi phai lei. Oh my God. What is this, bro? Tukum vang chu chang ni na tiam tu ta poi guys. Phai lei jong. Nei. Ka moi shi. Phai lei jong vadung kiso jeng. Gim nei o. Guys, ipi ti tai mo, phai lei jong vadung kiso tai. Oh my God. Why is the weather so forecasting? Oh my God. Ipi ti hi ta dem, lungdon vang um the tai e. Abona tui so tai e. Pai mong mong ta poi, tukum vang chu genthei thoh phat diu dan tai e. Beta veng o phai lei khat cha hui doh um lou cha. Abon a. Mol a pat a tui kai bang hi. Okay, Scott te playground ang lhup ta ye. Hane shamong. Explore ka bol ni explore. Ta mang kol bu le ang jam khat chup ta. We the climate activists who have gone Island bang ing. Check the situation. So, the situation is Situation. हालत खराब है यार, हालत खराब। अरे यार, खराब है यार। खत्म हो गया, bye bye. The rain is going to come again now. No, it's not going to come, it's going to rain.